Beko lah, beko lah, dah sabar lah, dah lo. Beko lah, sakali lai lah, sakali lai lah, sakali lai. Sakali lai lah. Ko dek ajo je ko, dek ajo je ko. Argo je lah, ajo. Argo. Argo ajo, ajo, argo, argo ira ajo tu. Iya. Uda Yuki. Makasih, makasih Uda, Uda Yuki. Yo, Dek. Adek, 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 salam hormat, salam hormat, Uda Yuki. Baru doh, Uda Arlen. Nak main diak dek tang aia tang le doh. Nak dapek udang dek diak dek doh. Ndak ado dapek doh, Uda Arlen. Udang bariang, udang bariang nak dapek dek diak dek doh. Udang bariang suko makan kawan, Dek. Ndak ado doh, Bang. Nak dapek dek diak udang bariang deh. Ndak ado doh, Uda Arlen. Uda Arlen. Awi udah, Dek. Ya, minum lah, Uda, minum lah, Uda. Darlen. Darlen. Awi Darlen. Iyo, dah. Udah, Mak, Diak, patang di Pasar Langang tu, Diak, udah, Macik, Diak. Di Pasar Langang tu Darlen, Macik? Oh, Macik. Nah, ado le, Diak, langang, Diak. Udah, kalau lah mamalak di situ, Diak, nak pek calah, Diak. Langang. Kalau di Sitinjau Lawik, sia Macik kini dah? Rajon. Ado lah lupo Sitinjau Lawik tu, Bang. Darlen, tato samuik Uda Arlen tu ado lai? Apo dah? Tato samuik Uda Arlen tu ado lai? Nak kini nak sawik dah, dah. Nyo singo, dek lah dapek 2 hari ko singo dah. Singo lai. Samuik nak main dapek singo, dapek singo dah, Riga. Yo lah, 2 hari ko dapek singo dah. Jadi samuik ko nak main deh dah. Host menter dah. Payah dah, payah dah. Payah dia. Adiak mah, udah mah diak, udah mah diak. Udah ajo lain diak. Kalau sobok di tangah, kalau udah sobok di tangah jalan tu urang diak ah. Yo ndak ada sapo diak. Kecuali nyo agiah udah kok diak. Oh, itu kayak ada armokok itu. Iya. Ois. Apo rokok Darlen tu? Apo rokok Darlen tu? Lava Veloz. Lava Veloz. Oh, iyo, isi Marapi nah tu. Isi Marapi yang raso, yang raso mangga dah. Raso mangga lamak dah. Ndak raso anggur. Musim gini, yang musim kuini gini, Dar. Ndak nak namo makan kuini, kuini tu bakunyuih, baunyuih. Ah, namo dikuih. Ndak talok dek udah doh. Ndak talok udah doh. Pada bibia udah diak. Asika. Pangilu gigi udah ar. Ya, pada. Yuki rokoknyo ade. Nah, main den Slava Veloz main den. Apo rokok ade tu, tu? Ade tu kepanjangnyo hanjeng dang je. Yuki ngecek itu dari tadi, tapi ndak bisa dah. Baa bisa Yuki ngecek. Rosa Lawe, baa kok bisa galak dek tu? Sadang lamak-lamak galak mah. Langsung bisa berubah sekali. Itu galak-galak bapasoan. Galak-galak bapasoan. Iya. Pandai bapo, pandai banyak aia tu lah. Baa caro galak pasoan tu, eh? Darlen. Oh, Darlen. Daar, daar. Diimbau Raja Panjul tu, ah. Macam mana, Cik? Kalau daar, baa galak bapasoan tu? Ndak lah, kalau kami urang yo santai kayak di pantai. Udah, udah, jo, Diak Buset, Diak Buset. Jan mode tu nah galak, Diak Buset. Jan galak mode tu bana, Diak Buset. Dek kalua nah gigi, Diak Buset nampak dek udah. Alah, alah, gosok gigi santai di pantai ko kecek Daar mah. Cuman Daar duduak dakek muko pintu. Di ma pantai Daar? Ah, kan itu Adiak Buset ndak tahu jo udah itu. Ah, baa tu Daar? Nyo deko, Adiak. Ah. Ado kok lo, Diak. Kok tang lo, Diak. Aduh, Dar. Bagaikan kuriang mangari dunia, Dar. Kalau nak basah bibia udah payah, Diak. Ado lah aia lawik tu, Dar. Bae lah aia lawik tu, Dar. Udah bisa, Diak. Udah yo agak pamaneh ini, Diak. Deh, lamo 19 detik kalau, Diak. Lah, barayia. Makasih, ye, makasih, ye, lah maneh, ye. Lapeh Yo, yo. Lapeh kangen saketek. Yo, lapeh kangen saketek. Yo, yo. Yo. Ah, iyolah, Jo Buset. Makasih, Jo. Yo. Itu samo. Makasih, Dar. Langsung ilang tu Darnyo, yo. Cemi. Samo mambu nyo kaduo. Bisuak dipatamuan urang ko baduo lek, Jo. Dipatamuan, eh. Baok ka tandikek. Dipatamuan nyo liak. Nyo apo kabel sadang takubak. Oh, sadang belut listrik. Yo, sadang kanai belut listrik. Yo, tu awak leh nyo. Oh. Nah. Yo, kesalahpahaman, kesalahpahaman. Tu biaso tu. Kalau ndak ado kesalahpahaman, ndak urang tu doh. Iyolah. Ndak ado salah paham, ndak ado nan salah, ndak ado nan paham, nak. Iyo, ndak ado nan salah, ndak ado nan paham tu doh. Oh. Itu tu. Yo, sadang takubak kabel ko. Oh, sadang takubak, eh. Sadang barasa. Mudah-mudahan silaturahmi urang ko elok liak gitu. Elok liak. Rancak tu. Ya, dan awak untuk mampatamuan urang nan bisa-bisa elok liak kan, ah, tu amal ibadah dah awak, tu ajo tu. Dah tu, Jol, ya, rancak tu. Karajo lah sacapek, Jol. Iyo, iyo tu.